Ja neću ništa da vam pričam to što ga razumem, znaš. Neću da vas smara, da me... Ja bih voljela, naravno, ako bi on uživo u tome da to radi, ali ako ne očko ne uživo, neću to što bi ja sad njega, ajde, ajde, kad... Nije bitno kako je on, mene boli dupe, zaspijem i zastavim. Nije, ja sam uvijek i na silu za sve, samo da je kreativno i samo da, da nije. Koga pišem tekst nekoga koga ne mogu oči ogledati, neću, mogu. Ja tu kajem, ti ćeš ja da nis mrš u piču, kada je to usta, da biraš omrču. Ja već pišem, svi tu, ne ugledam se, ne spostavim oči. Znači kada ja pišem u ruke. Brate, svaka jebena sitnica dovodila do ovoga.